السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا le coût moyen pondéré. Parfois الاخر شفناه قبل les coûts des fonds propres, les coûts des dettes. Parfois l'entreprise كدير deux choses، كدير واحد la partie ب la dette و واحد la partie ب les fonds propres ديالها، يعني les fonds propres ديالها يعني فلوس كتجيبهم هي، و la dette يعني كيكونوا بالاخر دير la dette على شي بونك. ولا نشوفوا les deux cas، كيفاش كان ملي كيكون عندنا هذا ال mélange entre هاد les deux، كيفاش كنحسبوا en utilisant des moyens de financement diversifiés. Donc voilà qu'on a les moyens de financement qui sont diversifiés par fonds propres et par dette. L'entreprise dégagerait un coût moyen égal à la moyenne des coûts supportés du fait des différentes ressources utilisées. Donc هاد le coût كيكون moyen égal à la moyenne des coûts supportés. نشوفوا ال calcul. Taux moyen pondéré شنو كيساوي؟ R. R شنو كيساوي؟ Voilà، اي formule تلقاوها هنا les éléments تاعها. R شنو هي؟ Le coût des capitaux propres، C، اللي هي le coût des capitaux propres اللي كنا déjà حسبناهم بال méthode نتاع Médoff et Gordon et Shapiro، fois C على C plus D. C شنو هي؟ هي part financée par capitaux propres، et D شنو هي؟ اللي هي la part financée par endettement. Donc شنو كنشوفو؟ كنديرو C اللي هي financée par fonds propres divisé par total نتاع داك l'investissement، اللي هو part financée par capitaux propres plus part financée par endettement، plus TD شنو هي؟ هي coût des dettes، le coût des dettes اللي كنا déjà حسبناهم في le cas ديال financement par emprunt ولا par le coût des dettes، fois D على D plus C. Donc هنا في الاول كنا كنديرو C على C plus D، هنا كنعكسوها، D اللي هي part financée par endettement divisé par total نتاع داك ال financement، اللي هو part financée par capitaux propres plus part financée par endettement. كتقدر تحسب بهذه الطريقه الاولى وتخرج لك، ولا تحسب بهذه الطريقه اللي هي A شنو كتساوي؟ A part ou en pourcentage financé par des capitaux propres. A شنو كتساوي؟ C plus C plus D، اللي هي هاد اللقطه اللي درناها هنايا، هذه هي A، fois R. ال R شنو هي؟ Coût des capitaux propres. Le coût des capitaux propres حتى هو غادي تحسبه وديره، plus 1 moins A، donc 1 moins A اللي حسبتها في هاد le cas هنايا، fois 1 moins TS. TS شنو هو؟ Le taux d'impôt، taux d'imposition، fois TT ولا taux d'intérêt. Donc غادي نشوفوا واحد l'exemple اللي غادي نشوفوا فيه نخدموا به ب l'exemple. انا غادي نخدم بهادي، بغيت تخدم بهادي، voilà هي ال formule وعندك وسهله، je pense هذه كتكون سهله على الاخرى. Donc عندنا واحد l'exemple: la société ABC prévoit d'investir pour développer son activité un montant de 1200 كيلو درهم، يعني هذه 1,200,000 درهم، حقاش par milliard de dirhams. Elle a obtenu auprès des établissements de crédit un prêt de 200 000 dirhams remboursable en 10 ans par amortissement infini. Donc درنا l'amortissement infini، شنو كتعني؟ هي كتكون par versement unique à la fin، كتبقى تخلص غير les intérêts durant ديك la période تاع داك الكريدي ولا تاع la dette، وفي la fin عاد كتخلص لهم la partie نتاع ال capital اللي هي amortissement infini. Taux d'intérêt est de 5%. Le reste de l'investissement financé par autofinancement. يعني كان par dette، voilà هي واحد la partie درناها 200,000 par dette، وهاد le reste par financement، autofinancement، اللي هي fonds propres. Le coût moyen de l'action de la société est de ABC est de 50 dirhams sur le marché boursier. La société prévoit de verser un dividende de 1,1 dirham par action, puis de faire croître régulièrement les dividendes de 5% par an. Donc ملي كيكونوا de fonds propres، شنو كنشوفوا؟ اننا هي مثلا غادي ال fonds propres مثلا غادي دير autofinancement ولا غادي دير تحت واحد les actions ديالها في ال marché boursier ولا يعني وكيجيو انفيستيو فيها، هذاك الشيء باش كتلاخر. وكاين le cas الزوجه، هي فاش كتمشي دير des dettes، ملي كتحتاج الفلوس يا اما ديرهم بهذا الاخر appel الاخر على l'investissement، ولا الاخر نتاع les entreprises يقدروا ينفيستيو فيك، تبيع لهم les actions تاعك وهذه، ولا غادي تمشي دير واحد la dette وكتشوف الفرق شكون اللي يكلفك اكثر، ولا لا غادي يكلفك اكثر غادي تنيغليجيه، ولا غادي يكلفك التكلفه ديالو، le coût ديالو غادي يكون ناقص، donc غادي automatiquement حتى الربح ديالو من بعد غادي يكون كثير حيتاش عندك التكلفه ناقصه. La société prévoit de verser un dividende وعندنا régulièrement des dividendes de 5% par an. عندنا واحد ال croître، واحد l'accroissement تاع ال dividende نتاع 5% par an. Calculer le moyen pondéré du capital utilisé par cette société, taux d'impôt sur les bénéfices est de 30%. Donc غادي نشوفوا دابا solution. ملي كنديروا هنايا الاخر، اول حاجه غادي نحسبوا نشوفوا. Le coût des capitaux propres و le coût des dettes عاد باش كنحسبوا le coût moyen pondéré du capital. نشوفوا coût des capitaux propres. Coût des capitaux propres شنو كاين الاخر؟ كنا شفنا déjà في الاخر. غادي نحسبوا بهذه الطريقه نتاع taux de rendement exigé نتاع R est égal dividende sur P0. الا كانت فيها واحد croissance نتاع داك le taux غادي نديرو هادي plus J، ما كانتش فيها غادي نديرو غير normal. Donc voilà علاش اخترنا هذيك على حسب المعطيات اللي عندنا، حيتاش ما عندناش في هذا le cas هنايا ما عندناش بيتا، ما عندناش نتاع داك le taux نتاع l'investissement نتاع دوك اللي كيكونوا sans risque، ما عندناش هذوك les éléments. داكشي علاش اختارينا الاولى. شنو درنا فيها الاخر؟ Donc عندنا le prix d'action est de 50 درهم. من جبناها؟ Voilà ها هي l'action de la société ABC est de 50 dirhams sur le marché boursier. عندنا le coût des capitaux propres R ما عندناش، عندنا فيه استفهام. علاش؟ حيت هو اللي رانا كندبروا عليه دابا. Le coût des capitaux propres هو R. J, le taux de croissance des dividendes. شنو عندنا؟ عندنا واحد ال croissance نتاع par action, puis le faire croître régulièrement des dividendes de 5%. عندنا واحد la croissance تاع 5%. Donc voilà هذيك هي. Le dividende constant est de 1,1. Voilà عندنا هنايا prévoit de verser un dividende de 1,1. شنو عندنا R؟ Donc صافي عندنا هاد les éléments جمعناهم. عندنا P0، دابا خصنا نجبدو هذا R، عندنا J وعندنا D. شنو كتساوي لنا ال formule؟ Dividende sur P0, donc 1,1 اللي هي dividende، voilà ها هي اللي عندنا هنايا، sur ال prix نتاع ديك l'action، نتاع prix de l'action est de 50 درهم sur 50 plus 5%. Donc الا درنا 1,1 على 50 تعطينا 0.022 plus 5% اللي هي le taux نتاع داك ال croissance des dividendes. 5% شحال تعطينا؟ 7.2%. Le coût des capitaux propres est égal à 7,2%. Donc voilà حنا حسبنا نتاع les capitaux propres. من بعد دابا نحسبوا نتاع les dettes. دابا حنا هنا راه ماشي كنقارنوا ما بين هاد les deux, mais رانا كنشوفوا le coût moyen pondéré. غادي نشوفوا في le chapitre اللي من بعد هذا هو انه غادي تحسب نتاع capitaux propres وغادي تحسب تاع les dettes وغادي تشوف شكون هو اللي مزيان لك اللي تقدر دير به l'investissement، عاد باش كدير الاختيار بيناتهم entre les différents modes de financement. Donc ها حنا حسبنا نتاع capitaux propres، دابا نشوفوا نتاع la dette. La dette كنا déjà شفنا في نتاع la dette انه كاينه واحد ال formule ساهله اللي كنخدموا بها في كاع les dettes اللي هي كتعطينا نفس الحاجه. Le coût de la dette est représenté par le taux actuariel net de l'emprunt. Donc كنشوفوا داك le taux actuariel net de l'emprunt qui résulte de l'égalisation du montant encaissé de l'emprunt à la somme des flux de remboursement actualisés induits par ces emprunts, compte tenu de la déductibilité fiscale induite. Le taux actuariel net, donc هذه راه déjà شرحنا هنايا le coût des dettes، راني غير واحد ال rappel. غادي نشوفوا دابا حنا اللي كيهمنا هو le taux actuariel net اللي غادي نحسبوه de l'emprunt est calculé à partir de la formule suivante. TE ولا TD ولا الاخر شنو كيساوي لنا؟ TD اللي هو شنو كنا شفنا حنا هنايا، ولا هادو غير مسميات، يعني كل prof شنو كيسميو. Voilà, taux d'intérêt. انا هذا تقريبا ال fichier كنخدم بالكتاب نتاع ال prof اللي كاين في وجده، donc داكشي علاش كيكون هو مسميه ما كنكمل بالاخر. كاين غير ال prof غادي يبدل هنايا، مثلا كاين اللي كيدير TI TE، كيكونوا غير مسميات وصافي. Donc voilà ها هي شنو كتساوي لنا. فين رانا؟ هي هنايا TE est égal TT اللي هي 0.05 اللي هو من جبناها. Voilà عندنا le taux d'intérêt اللي هو 5%, c'est نسبه الفائده. Donc voilà, fois 1 moins TS. TS شنو هي؟ هي le taux d'imposition. Voilà هي قلنا هي taux d'imposition في TS. Donc شنو حل عندنا في taux d'imposition؟ Le taux d'impôt sur les bénéfices est de 30%. Donc voilà داكشي اللي كنجيو نديرو هنايا 0.05 اللي هو TT fois 1 moins TC. هاد 1 moins TC تعطينا 1 moins 0.3 تعطيك 0.7. Donc الا ضربت هادي في هادي تعطيك 0.035، باش تردها بال pourcentage 3.5%. Le coût de la dette recherché est égal à 3.5%. Donc ها حنا لقينا نتاع fonds propres ولقينا نتاع les capitaux propres ولقينا نتاع la dette 3.5. Donc شنو باقي لنا دابا؟ اننا نحسبوا le coût moyen pondéré du capital. Voilà غادي نخليو نحل ال page من هنا باش نشوفوا نبقاو نديرو les éléments. عندنا R، غادي نديرو R fois C على C plus D. Donc voilà, le coût moyen pondéré هي عندنا هنايا. غادي نحطو هنا les éléments باش ملي نجيو نحسبو تجينا ساهله. Le coût moyen pondéré هو اللي رانا كندبرو عليه. Le coût des capitaux propres هو اللي حسبناه هنايا، voilà 7.2%. TD ولا TE هو هذا نتاع الاخر، le coût de la dette. شحال عندنا فيه؟ كيف قلت لكم مسميات وصافي. او في الاول كان حنا في les exercices الاولى كنا كنخدموا ب TE، دابا ولينا سميناه TD، انا راه غير المسميات ما كيتبدلوا والو. Le coût des dettes D est égal 3.5%. من حسبناها هي coût de la dette recherchée égale 3.5%. A, la part en pourcentage financée par les capitaux propres شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا C على C plus D. هذه حتى هي غادي نحسبوها. Taux d'imposition راه باين عندنا 30%. La part de l'investissement financé par autofinancement est égale. شحال عندنا اللي فينونسيناها par autofinancement؟ في l'exercice شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا voilà, auprès des établissements هي عندنا prévoit d'investir pour développer son activité un montant de 1,200,000 درهم. Donc voilà, هي دايرين هنايا 1200 حيت راهم يهضروا ب milliard de dirhams. حنايا غادي نديرو داكشي نيشان. Donc 1,200,000 درهم شحال عندنا فيها la part نتاع ال crédit elle a obtenu auprès des établissements de crédit un prêt de 200 000 dirhams remboursable en 10 ans ou le taux d'intérêt, le reste de l'investissement financé par autofinancement. Donc تمويل ذاتي, donc شنو كيساوي؟ غادي دير ال total moins ديك la partie financée par la dette, غتبقى لك مليون درهم اللي كانت par autofinancement ولا par coût des capitaux propres, يعني par fonds propres. Donc هذيك الشيء اللي عندنا هي financé par autofinancement égal à مليون درهم. Le montant de la dette égal à 200,000 درهم. Voilà, هي اللي قلنا, راه شفنا هنايا بلي 200,000 درهم تاع la dette. شنو غادي نحسبو؟ C على C plus D باش كتخرج لنا هاد A. هاد A صغيره شنو كتساوي لنا؟ C, la part financée par capitaux propres, على total تاع داك l'investissement. شنو كنديرو الاخر؟ الا درتها غادي دير مليون divisé par 1,200,000 اللي هي le total تاع هاد les deux, غادي تعطيك 0.83. هادي نقدروا شي مرات راني فاش كنحسب شي مرات راه ما كناخذش كاع من الفاصله من الارقام في الاخر. Donc راه غير راه باينه الحساب ديالها. نقدر هنايا تكون ثلاثه من موراها اربعه هادي, وما انا كناخذ généralement كناخذ غير زوج ارقام. Et D divisé par C plus D شحال كتساوي؟ 0.5.17%. شنو كتساوي؟ من جبنا هذه؟ هي هذه اللي رانا باغيين نحسبوها هنايا, D على D plus C. شنو درنا؟ درنا la dette اللي هي 200,000 درهم, voilà, هي 200,000 درهم divisé par total اللي هي 200,000 plus مليون. شحال عطاتنا؟ 0.5.17%. هذه الا حسبتها ب calculatrice تعطيك 0.666 شي حاجه. المهم انا بحال majoré داكشي باش الاخر ماشي مهم من الاخر, المهم قلنا انك الحساب في الاخر بغيت تخدم بالفاصله وما بغيتش تخدم شوف على حساب ال prof. صافي, ها حنا لقينا les éléments اللي الاخر وعندنا des éléments هنايا. Donc غادي نحسبوا taux moyen pondéré شنو كيساوي لنا؟ 0.83 اللي هي شنو من جبناها؟ هي هاد الاخر 0.83 هي هاد la partie C على C plus D اللي هي A 0.83 fois 0.072. من جبناها؟ هي voilà, le coût des capitaux propres 7.2% اللي هي ها voilà, ضربنا يعني هاد R fois C على C plus D. هاد C plus D تقدر تسميها A, voilà, هي اللي A عندنا يعني باش تختصر, plus 0.17. 0.17 شنو هي؟ هي هاد la partie D على D plus C, voilà, هاي من جبناها, fois le coût de la dette, la partie financée par dette. من جبناها الاخر؟ هي voilà, le coût de la dette recherchée égal 3.5% اللي هي TD. باش حسبناها؟ حسبناها هي TE, قلنا TE هي TD, voilà هنايا. Donc داكشي اللي درنا هادي plus هادي غادي تعطينا 0.6 plus هاد la partie يعني تعطينا 0.06 وهاد la partie تعطينا 0.0006. هذيك ملي دير الاخر ملي تجمعهم تعطيك 0.066 اللي هي الا ضربتها في ال pourcentage ديالها غتعطيك 6.6%. كذلك بالنسبه لهذه كادي تجي تحسب تقدر تعطيك 0 6 فاصله شي حاجه كذا و50 ولا هاك ولا يعني فلت 50. Donc داكشي علاش majoré هنايا يعني باش ما نكثرش لها, يعني راه باين الحساب ديالها. يعني مثلا ما خرجت فيها directement 6.6 بالضبط ما تقولش راك غلط ولا شي حاجه, mais راه غير ديك الفاصله انا خديت كنت شي مره كن majorer شي مره ما كناخذ شي رقم وهذه يعني المهم هي ال méthode تعرفها. Voilà, هذا هو اللي كان عندنا الاخر, le coût moyen pondéré du capital est égal à 6.6%. Donc هذه هي le total, le coût moyen ما بين le coût financé par capitaux propres ou par les dettes. Donc voilà, هادشي اللي عندنا في هاد la partie. راه في هاد la partie في هادي نتاع ال coût moyen pondéré يعني نفس le cas كتعاود, يعني les données اللي كيتبدلوا ما نفس les données, نفس les formules, نفس كلشي. هادشي اللي كاين عندنا في الاخر. نشوفوا ان شاء الله في الجاي اللي غادي نشوفوا فيه واحد la partie اخرى اللي هي l'effet de levier. السلام عليكم.